Ахӕм цауты тыххӕй, хъыгагӕн, нӕ республикӕйы фӕстаг рӕстӕг арӕх ис фехъусӕн. Дзуӕртты уӕвгӕйӕ адӕм сӕ ныфс бахӕссынц, куыд закъоны, афтӕ ӕгъдауы сӕрты дӕр ахизын. Фӕлӕ куыд баззад нӕ фыдӕлтӕй, кувӕндоны ӕгъдау куы нӕ уа, уӕд йӕ хъару сӕфгӕ кӕны. Цӕмӕ цӕуӕм ныр та ӕмӕ ацы ахсджиаг хъуыддаг куыд фӕрӕстмӕ кӕнӕн ис, уый тыххӕй ныртӕккӕ ныхас кӕндзыстӕм нӕ уазӕгимӕ. Студийы ӕппӕт адӕмон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхас-ы сӕрдары хӕдивӕг Зӕгъойты Вячеслав. Вячеслав, дӕ изӕр хорз. Федтай дӕхӕдӕг видеоӕрмӕг, цы хъуыдытӕ дӕм равзӕрд? Ну, цы дӕнцӕг ӕрхастай, уый тынг худинаг хабар у. Раздӕр нӕ фыдӕлтӕм уыцы кувӕндӕтты мидӕг камерӕтӕ нӕ, фӕлӕ гыдӕттӕ дӕр вӕрд нӕ уыдысты. Абоны бон, хъыгагӕн, ӕртыгай гыдыртӕ дзы сывӕрынц, фӕлӕ уӕддӕр уын ахӕм хабӕрттӕ цӕуынц. Мой амоны уый, ӕмӕ ирон ӕгъдау иуӕй-иу адӕймӕгтӕ йыл къух ауагътой, ӕмӕ уый худинаг хабар у. Хъыгагӕн, ӕгъдау хӕлд цӕуы ӕмӕ ахӕм кувӕндӕттӕ дӕр фӕзынди ӕмӕ сӕрмагонд кувӕндӕттӕ систы ӕмӕ фыдӕй-фыртмӕ сӕ дӕттын байдыдтой. Уый дӕр ирон адӕммӕ никуы уыди, ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ айсын хъӕуы цардӕй. Уымӕ гӕсгӕ стыр ныхас мӕнӕ дыууын мӕсӕдзӕм числойы ӕмбырд скодтой ӕмӕ дзы бахуыдтой ӕхсӕнадон кусджыты, паддзахадон кусджыты, парламенты кусджыты ӕмӕ уыцы уыцы хъуыддӕгтыл ныхас кодтам. Ӕмӕ ахӕм уынаффӕ рахастой, ӕмӕ скӕнӕм иумиаг ӕхсӕнадон совет, кӕцы кӕсдзӕни кувӕндӕттӕм цы хъуыддӕгтӕ дзы цӕуынц ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ куыд бараст кӕнӕм, фӕткыл сӕ куыд сӕвӕрӕм, ӕмӕ ирон ӕгъдау бындур вӕрд куыд уой сӕ куыст, уый тыххӕй. Ордӕм бацыдысты минӕвӕрттӕ, авд ӕмӕ ссӕдз минӕвары. Уыдон сты ӕхсӕнадон кусджытӕ, уыдон сты паддзахадон парламенты кусджытӕ, стӕй мидбархъахъхъӕнӕн значит, минӕвар сты, стӕй районтӕй дӕр, алы районтӕй дӕр иу минӕвар дзы ис. Ӕмӕ сӕ бартӕ уыдзӕни уыцы советӕн. Уыдон хъуамӕ фӕтк сӕвӕрой ӕмӕ дзуарылӕгтӕ куыд ӕвзаргӕ сты, цы хца ӕмбырд кӕны, ӕз ӕй хца хонын, уымӕн ӕмӕ дзы ис мысайнӕгтӕ, стӕй ис нывондтӕ дӕр, пожертвования, куыд зӕгъӕм, афтӕ. Ну, бирӕтӕ ирон адӕмӕй зонынц, мысайнаг цы у, уый дӕ кӕрдзынтимӕ куы рбацӕуай, значит, жар этот, как его, хцатӕ куы уой, гӕххӕттын хца нӕ, фӕлӕ сыгъдӕгӕй ӕмӕ кувгӕйӕ сӕ уым ныууадзыс ӕмӕ де ртӕ кӕрдзыны скувыс ӕмӕ хӕдзармӕ ацӕуыс. Модон сты мысайнӕгтӕ, фӕлӕ мӕнӕ фӕндаг, фӕндагыл мӕнӕ цӕугӕйӕ куы рацӕуыс машинӕйӕ ӕмӕ де хца ӕрывӕрыс, сӕ фылдӕр та вӕййынц гӕххӕттын хца, уыдон афтӕ сӕ нымайынц, чъизи хца сты, уымӕн асыгъдӕг кӕнӕн нӕй ӕмӕ уыдон, ӕвӕццӕгӕн, мысайнӕгтыл нымайӕн нӕй. Стӕй осы совет хъуамӕ, значит, сывӕра, куыд ӕмбырд кӕнынц осы хца ӕмӕ сӕ цӕуыл хардз кӕнынц. Стӕй адӕм хъуамӕ зоной, цал дзы, цал, цал, цал хцайы дзы, цал, цы фӕрӕзтӕ дзы, хцайы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырди, ӕмӕ сӕ командӕтты сты, уыдон хъуамӕ адӕм зоной. Мӕнӕ куыд фӕдзурынц, прозрачный хъуамӕ уа сӕ куыст. Вячеслав Эр, мӕн ахӕм фыдракӕнд фыццаг хатт не рцыд нӕ республикӕйы. Раздӕр ахӕм закъонхалджыты куыд ӕфхӕрдтой, уый тыххӕй дӕр ма нын. Ну, раздӕр мӕ фыдымад мын-иу дзырдта, мын ахӕм хабар-иу куы рцыди, уӕд-иу хиуӕттӕ, бинонтӕ ӕрбацыдысты, сӕ зонгуытыл-иу слӕууыдысты, мӕ афтӕ быргӕ бабырдысты йедмӕ, как его, кувӕндонмӕ, мӕ-иу хатыр куырдтой. Ахӕм фыдракӕнд чи ракодта, уымӕн-иу кӕм йӕ кӕм йӕ къух-иу бахуыскъи. В общем, ахӕм фыдбылызтӕ йыл цыди, мӕ адӕм тарстысты. Хъыгагӕн, фӕстаг заман, ӕвӕццӕгӕн, ма нӕ зон, фӕлӕ уӕддӕр Хуыцау йӕ кӕнон кӕны, кӕд йӕхиуыл нӕ, фӕлӕ йӕ кӕстӕртыл. Ма уымӕй хи хъахъхъӕнын хъӕуы. Мӕнӕ уый размӕ уыди, уыцы кувӕндоны кӕй кой кодта, ӕмӕ Хуыцауы дзуар. Уым дӕр ахӕм фыдракӕнд уыди, мӕ лӕппуйы ӕрцахстой, бадзырдтой сӕ мыггагмӕ. сӕ бинонтӕм, ӕмӕ уырдӕм бацыдысты ӕмӕ хатыр ракуырдтой. Иры Стыр Ныхас ахӕм уынаффӕ рахастам ӕмӕ скодтам тӕрхон. Уымӕ дӕр уыцы хъуыддӕгты хауы ӕмӕ сабыргай кусын райдыдта. Фӕдзурынц, кӕмӕн уайдзӕф бакӕнынц. Ну, хъодымӕ нӕма ӕрцыдыстӕм, фӕлӕ мӕнӕ уайдзӕф уже хӕссынц. Мӕнӕ ахӕм фыдракӕндтӕ куы вӕййы, уӕд. Мӕнӕ ахӕм уавӕртӕй архайӕм. Фӕнды ма мӕ базонын, дзуарӕн лӕггадгӕнджытӕ куыд хъуамӕ ӕвзӕрстгонд цӕуой, уый тыххӕй дӕр. Ну, уый дӕр уыцы фӕд хъуамӕ рахӕсса совет, фӕлӕ мах хъуыдымӕ гӕсгӕ уый афтӕ хъуамӕ уа, ӕмӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ хъуамӕ ӕвзӕрст цӕуой хӕлттӕ ппаргӕйӕ. Зӕгъӕм, ну, Хетӕджы дзуар, Хетӕджы Уастырджийы кувӕндон. Ом цалдӕр хъӕуы ис, уыцы хъӕутӕй равзарынц иу фондз адӕймаджы. Уыцы фондз адӕймагӕй кӕстӕр ӕрбакӕнынц мӕ хӕлттӕй сыппарынмӕ ӕртӕ адӕймаджы равзары. Мӕ афтӕмӕй хъуамӕ ивд цӕуой афӕдзӕй-афӕдзмӕ. Эр бакастӕн уыцы ӕхсӕнадон советы статьямӕ мӕ куыд цы фыст цыд, афтӕмӕй бирӕ дзуӕрттӕ, ома нысангонд не сты гӕххӕттыты, уый тыххӕй дӕр ма нын фӕнысан кӕн. Уыцы бар дӕр хаудзӕни уыцы советмӕ. Уыдон хъуамӕ сбӕлвырд кӕной, ӕрзилой, ма алы кувӕндонӕн дӕр паспорт скӕной, мӕ сӕ цалцӕг кӕнын дӕр хъӕудзӕни. Мӕнӕ афтӕ фысти, кувӕндон гъдау кӕм нӕй, уый сӕфгӕ кӕны. Адӕмӕн хыз кӕны кувӕндон, фӕлӕ адӕм дӕр йӕ хъуамӕ хъахъхъӕной. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, цы хцайы фӕрӕзтӕ ӕмбырд кӕндзысты кувӕндӕтты мидӕг, уыдон хъуамӕ цӕуой фыццагдӕр кувӕндӕттӕм, бӕрӕгбӕттӕм ӕмӕ кувӕндӕттӕ нӕм тынг бирӕ и. Мӕ уже мӕнӕ ахӕм хъӕппӕрисӕй мӕнӕ Джанайты Слава иу 15 дзы скодта уже хи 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 фӕрӕзтӕй. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн кӕстӕртӕ дӕр нӕм ис, кӕцытӕ уыцы хъуыддагмӕ цыфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсынц. Мӕ ӕвӕццӕгӕн бавналын хъӕудзӕни ӕмӕ нӕ кувӕндӕтты нӕ тыхи. Мӕ уыцы тых хъуамӕ скӕнӕм, нӕ фыдӕлтӕм куыд уыди, афтӕ. Эр, мӕнӕ ног ӕхсӕнадон советы домӕнтӕн йӕ сӕйрагдӕртӕ цавӕртӕ сты? Мӕнӕ цӕуыл дзырдтам, уыдон. Иу хатт ма зӕгъын, нӕ тыхоми. Уыдоны фӕрцы мах аирвӕзтыстӕм царды цауты, мӕнӕ цы фыдракӕндтӕ уыди, уыдонӕй. Мӕ сӕ хъуамӕ бахъахъхъӕнӕм. Иу хатт ма сӕ банымайдзынӕн. Значит, хъуамӕ ӕркӕсой, уыцы советмӕ ахӕм бартӕ уыдзӕни, ӕмӕ хъуамӕ фӕтк ӕрвӕрой, стӕй хъуамӕ кӕсой, уыцы фӕтк куыд цӕуы царды мидӕг, мын ахӕм домӕнтӕ сӕм ис. Мӕ иу хатт ма зӕгъын, значит, дзуары лӕгтӕ куыд ӕвзарынц, уынаффӕтӕ куыд хӕссынц, иу адӕймаг ма хъуамӕ хӕсса уынаффӕ, фӕлӕ иумиагӕй хъуамӕ хӕссой. Стӕй иу ӕхсӕнадӕн дӕр нӕ уыдзӕни бар, уый уыдзӕни куыд сты, кувӕндӕттӕ адӕм сты, адӕм бар сӕ хъуамӕ бакӕнӕм. Ой у нӕ тӕккӕйы ахӕм ну, ахсджиагдӕр фарста. Эр ног советы уагӕвӕрдмӕ кастӕн мӕ адӕммӕ дӕр сидут, мӕ дын ис ахӕм фадат, цы ма дӕ зӕгъын фӕнды адӕмӕн? Ну, цы мӕ зӕгъын фӕнды, нӕ фылдӕр адӕм зонынц, куыд цӕуы хъӕуы кувӕндонмӕ. Адӕймаг хъуамӕ йӕхи сыгъдӕгӕй цалдӕр боны размӕ ныссыгъдӕг кӕна, йӕ буарӕй зӕгъай, йӕ мидӕгӕй зӕгъай, хъуамӕ цӕуа кувӕндонмӕ хорз хъуыдытимӕ. Цы кувинӕгтӕ хӕссы, уыдон хъуамӕ сыгъдӕг уой. Цы кусарт кӕны, уый дӕр хъуамӕ сыгъдӕг уа. Мӕ осы сыгъдӕгдзинад бахӕсгӕйӕ фӕстӕмӕ дӕр хъуамӕ ныфсджынӕй рацӕуа, мӕ хорздзинадмӕ тынгӕйӕ. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, осы сыгъдӕгдзинад ӕмӕ уырнындзинад фидар куы уа, уӕд ӕвӕццӕгӕн нӕ цард дӕр хуыздӕр кӕндзӕни. Мӕ ӕз курӕг дӕн, осы хъуыддӕгтӕм лӕмбынӕгдӕр кӕсӕм, цӕмӕй нӕ цард амонджындӕр фӕуа. Бузныг, Вячеслав, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай. Ӕз та ма иу хатт телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди ӕппӕт адӕмон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхас-ы сӕрдары хӕдивӕг Зӕгъойты Вячеслав.